Актовой залсо эрзя-мокшонь регионъютконь вейсэндявксос совицят, республикань, министерствань ды ведомствань представительть, журналистт, тонавтыцят. Лиякс меремс, весе сеть, кинь талновты тиринь келень культуранть ванстомась ды тонавтомась. Виде кортамосо арсеви кепедемс улиця стакачитнень ды муемс сынст витемань китнень-янтнэнь. Васенцекс явозель мель сенень, кода важодить тонавтомань организациятнесэ эрзянь-мокшонь келень кабинеттнэ. Тенень макссь питне вейсэндявксонь президиумс совицясь Александра Каторова. Роль кабинета родного языка и литературы в решении учебно-познавательных и воспитательных задач, конечно же, велика, поскольку это творческая лаборатория учителя, которая помогает совершенствовать эффективные методы обучения и воспитания. Но, однако, для того, чтобы этот кабинет стал творческой лабораторией, нужно, конечно, чтобы он был соответствующим образом выполнен, скажем так, оснащен. Тень туртов улезэ эрявикс аппаратура, тонавтнемапельть, методикань коряс кармавтомат, программат, кельтнеде видеофильмат, спектаклянь видеосёрмадовкст, сёрмадеенек валморонь аудиосёрмадовкст ды портретт, плакатт, таблицят ды ламо мезе лия. Седеяк паро улевель, бути весе материалтнэ нолдавольть типографиясо. Паро цётамо невтемга чарькодеви, тень коряс эряви ветямс покш ды домка важодема. Вейсэндявксонь прявтось Юрий Мишанин ёвтась мель, виевгавтомс важодеманть сень коряс, улест тиринь келень кабинетт весе школатнесэ. Кенярдовтыця кулясь тонавтнемапелень программань нолдамонть ды рецензированиянь коряс. Госсобраниянь меельце сессиясо кемекстазель явомс сисем миллионт целковой те тевентень. Промкссонть яволявтозельть эрзянь ды мокшонь келень кото сех вадря кабинеттнэ. Изницятне Торбеевань, Отяжбуень, Сараношонь, кавксоце ды комсьнилееце, Рузаевкань буестэ, Левжань ды Чаунзань буестэ Покш Маризь велень школатне. Омбоце кевкстемась неень шкань ды талновтыця. Раськень печатень нолдавкстнэнень сёрмадстомась. Николай Ишуткинэнь валонзо коряс, панжиковонь кемзисемеце чис Сятко, Чилисема, Мокша, Якстерь тештине журналтнэнь, Эрзянь правда кулялопанть сёрмадсть кавтосядт 20 малав ломанть. Седе парт невтевкстнэ тень коряс Мокшень правдасо. Кавксосядто ламо сёрмадстыцят. Стакасто моли сёрмадстомась лия регионтнэсэяк. Пурнавозтне тагояк ёвтасть мель кирдемс раськень кельсэ печатень изданиятнень. Лездамс редакциятнень марто Халу мерьганть давайте Марс покаттяно минь яксетямо ламо васту регионга эрявить стане, чтобы подпискась сёрмадстомась сядо нинкай ладс молель, чтобы газетатне, журналтнэ эрявить, но и редакциятнень эряви сядо сядо семейства пукадемс тень жирди. Промксонть лувсо раськень каштанчи республикань тонавтомань культурань проектэсь алтазель содавикс кельсодыенть Андрей Брыжинскиень чачома чистэнзэ саезь сизьгемень иетнень топодемантень. Мордовия ГТРК-нь Сияжар редакциясь анокстась Андрей Ивановичень ледстнемга эрьва ломанесь уцяскавось койсэнзэ лем ало фильма. Тонавтыця, исследователь, сёрмадыця, журналист. Пурнавозтнень ютксто ламот бажасть ёвтамс те ломаненть ланга лембе валт. Он учил нас избегать бесконфликтным образом какие-то жизненные позиции. Ну и, конечно же, в любви, мы росли в любви, и мы это ощущали. Это была такая не бездумная, безудержная любовь, а именно строгая, мудрая. То есть он учил опыту жизненному. Ламо ловнось, зярдо кармась школав якамо, уже сон содылизе уже и азбуканть, и ловнось, и буквартне весе ловнось. И сон пек вечксь книгат, вечксь морыця ломать. Сон мери, зярдо уже карми университетсэ тонавтнеме, мон Ленинградсо тонавтнинь, кучсть тень самоучитель гармошкасо. Кучинь, ну, гармошка эйстэ, гармония эйстэ эзь лисе, но меремс, что искусствань, культурань коряс сон пек ульнесь маласо, и тень эйсэ сон, кода мерить, заинтересованный. Алкуксонь ломань оцю буквасто, оцю вайме ломань. Сон лездась пек ламо диафанамак мизьвок лангс. Лездась и диссертация ширде, лездась и покодема вастынь ширде, лездась и литератураса, и кадсь ламо пек ученик. Монь мельс сон кадовсь ломанекс, конечно, пек вадрякс, пек превеекс, кона свал арсесь эсь раськензэ кис. Промксонть лувсо тешкстазель сюконямонь валсо сеть ломантне, кить теить покш путовкс тиринь келенть, культуранть ванстомасо. Ольга Чернова, Максим Кияйкин, Кулят.